An náisiúnach de bhallstát den Aontas Eorpach thu? Mar sin, is saoránach Eorpach thu go huaibríoch, saoránach de chud an AE. A bhfuil sé sin tábhachtach? Cínta go bhfuil. Ní stát é an AE ach is struchtúr rialachas cutsan é. A 18 rion leithans a rialacha an AE a mín tionchar díreach acu ar airsial léithú. Is mar sin atá mar, nach féidir le tír a bháin cuspóirí polisia áirithe a bhaint amach, ar nós glán mar ní stopan airtiúralaithe ag tuaireannacha náisiúnta, nó geilleagar láidir mar sa geilleagar domhanda tá tionchar na díortha aonar rólág. Mar sin, thug na bhallstát inúlachtaí don Aontas Eorpach chun cuspóirí áirithe a bhaint amach le chéile. Agus mar is déan leithas é an AE, mar théaránach de chud an AE is féidir leat de thuairim a chur an úl freisin nuair a dhéantar rialacha an Aontas. Is féidir leat é sin a dhéanamh nuair a bhótálann tú de Thábhachán Náisiúnta agus de Pharlamint na Eorpa. Cairríonn an chuí a bhótálann tú i Thábhachán Náisiúnta leis an mealach a roghnaíonn de hir bart a dhéanamh ar leibhéal an AE. Ní rairc I bhád amach é an AE. Is é de spás é, spás oscailte gan tuaireannacha inmhánacha, le saorglúiseach daoine, airí, serviceí agus capital, agus le seiceálacha ag an tuaireann seachtrach. Ní féidir le náisiúnaí tíortha, daoine nach saoránaí de chud an AE iad, teachtasteach díreach mar sin. Tá tosaíocht ag rialacha an AE ar rialacha náisiúnta, agus tugann siad cearta dut a dhéanann difriúr de chud oibre, de chachabhamsere, de hach agus de chachar, na rudí a cheannaíonn tú, de bhia agus de dheoch, an téir a análaíonn tú, na caid an sábháilteachta I bhorganinmh, carna agus tréanacha, de talaí fónpóca agus fiú an sochéis de luchtara fónpóca. Tus go bhfuil an AE bunaithe ar an smachtreachta is féidir leat aon cheart AE a aimniú sa chuairt. Fiú in aid a híar féin. Múnan na scéalta faoi thiarránaí de chud an AE ag déanamh agóid ar sonna gearta sa chuairt dut, cad dó a hasan an AE agus cuireann siad ag smaoineamh thu. Chur saoránaí nach bhfuil ag éire chur suas le hair mísláintiúil sa Bhrúsail, brú ar rialtas na Bhrúsaile rud a dhéanamh de ra rialacha cóthail an AE. Chosann ar óstach a ceart AE ar fá chomhbhunainn ar obair chomhbhunainn agus bhuaisí a cás I gConnaigh ar líne mór le rá. Chosann Mac Lane a cheart chun sonraí farsanta a chosaint agus bhuais sé in áidh Facebook. Rinne turasóirí Francacha sa Rómán a gceart chun cóir chomhbhunainne a agart agus díoc siad tála intrála céine leis na róánaí. Ach tagann cearta an AE le dúilgas an AE. Mar hampla, níl cead aon idirdhéalú a dhéanamh ar bhonn náisiúnteachta, gnéis, cinenne, réiligiún, míchumas, íse nó chléine gnéasach. Mar thiarránaí de chud an AE, tá muid aontaithe san éagsúlacht. Chuireann an AE lucht ar éagsúlacht, agus léironn sé meas ar aon úlachta náisiúnta na Málstát. Banann saoránaí de chud an AE le héantas atá bunaithe ar luachanna cutsanna. Meas ar dhéanaid, hiirse, déanleithas, chomhinneas, an smachtreachta, cheart an duine, ulrachas, chéanolaingt agus dlúfartíocht. Mar théaránach chumasaithe de chud an AE is féidir leat bart a dhéanamh tú féin. Fáid tulla eolas, bí criticú, ghlachpáirt agus nuair is gá seasús ar son de chearta AE. Is cinnte go bhfuil sé tábhachtach a bheith I de thiarránach Eorpach.